na. Umpisa pa lang, aberya kagad. Okay guys, let's go New York! Let's go! Ating gawi. Raise to 10, tsaka minus 5.5. Wait, minus 5.5 ba yun? Yes, minus 5.5 tayo sa Knicks. Sila pa unang nakashoot. Nako, 80% yata sila. Pero malas nakaraan eh. Kung sino unang nakakashoot, talo eh. Bronson, favorite. Nice one. Kape tayo guys. Ang sarap talaga magkape, no? Pangga. Dyson na naman. Huli. Nakawala tuloy. Short. Look, sipag ng Hawks ngayon ha. Kailangan nyo sabayan yung intensity niyan, Knicks. Magana sila o ganahan nyo rin yan. Walang screen? Wala talaga. OG, turnover pa. Ano ba naman yun, Towns? Ginagawa mo naman, pare. Jay, Tonikel. Unyeka ng mamama. Rebound. Natapik. Nice one. Push, Bronson. Push. Bronson. To Josh Hart. Towns. Garter Towns. Bully ball. OG. Tira to. Over na naman. Muntik pa. Diyan ang depensa ng Hawks ha. Shot clock ha. Shot clock. 6 pare. Guys, 6 second shot clock. Uli pa. Muntik pa. Bronson. Umikot na naman. Favorite. Awa. Nice. All 4. Sa depensa. Ilit ang race to 10 ha. Ganda. Yun lang. Rebound. Nice. Tayo naman 3 oh. Bronson. Mismatch. Nice pass. Mikal. Pull up. Bang! 6-4, Mikal. Mayos ka. Kaya tied yung series na yan dahil sa'yo, animal ka eh. Hindi ka matagpuan sa playoffs eh. Para kang si Duren eh. Gundo naman po sa obit na yun. Ano ba naman yun? Problema na lang free throw, CJ. Nice one. Rebound. Nice. Buti sinablay nga ni. Bounce back to Bronson. To Josh Hart. Libre. 4-3. Bang! Nice 6! Alright. 1 point na lang. Guys, hindi natin kailangan mag 3 points mamaya, ah. Yun lang. Ano ba yun? Wala ko silang depensa. Ang dali naman nun. Naku, patay. All last. Baga sa pustahan, all last, puta. All last, pare. Tapusin nyo na yan. Kunin nyo na yung raise to 10. Ang taas ng minus ko sa inyo, 5.5, oh. OG. Step on 3. Foul. Nice! Tatlong 3. 9 points na sila. 1 point lang kailangan. OG, animal ka ha. Isa lang kailangan ko ha. Tingnan ko, Paul nga. Tumama yung hinlalaki. Guys. Hinlalaki lang ang tumama. Grabe mata ng referee. Pasok. Coming! Lalabas pa, di ba? Thank you, OG. Okay, itagos nyo rin yung minus 5.5, please. Baka naman, itagos nyo rin.